Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Lulu o Iuni 19 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Senior Pastor Tauloni ma le faletua ia Arieta. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Tinā Malōlō Manumalo iā Julia Moli, Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua, Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma le faletua ia Saipeti, Matua Malōlō Manumalo iā Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, Pastor Tuau Pepe Misa ma le faletua ia Siliana, Reverend Lolofia Filipo Auelua ma le faletua ia Miriama Ropati Auelua, Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i le usuia o le fono i le aso ananafi. Ia, malo foi le faatoatoa, ia, aemaise foi le tamaoaiga o mafaufauga, ia, aua le soalaupuleina o le manuia mo si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Polofesa o le Tofa Manino a o le Fomai o le Tamaoaiga, Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Vutsalele Tuitolovaa ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Faasalauta o le Aiga Sa Tumafono ma le maleifua mai i lenei taeao matagofie i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffem Tufele. Good morning. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leusa Toleafoa Tupai Samau, Take Naseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Tatou sponsor malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Good morning. Aemaise le Afioga ia Vui Nikola Uofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini, Ausetalia. Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo mai Sini. Good morning Maria. Le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Malo lava le soifua maua, faafetai foi le lagolago malosi i polokalame nei. Le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, aemaise o tupu ma ee o Samoa. Good morning. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo le soifua maua. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Po le Patu uma Viena. Good morning. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, talofa Moananu. Malo lava le tapuai ma tatalo Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Aso Vale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks Faasu Tusa Faaefili, Lesina Leavai Maria Akiau Sina Lei Burton, Tuala Maria Blake Lock Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Eseta Tamala Tooa Mataio Maluloto Matagi Vi Lauano Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi. Malo lava le soifua manuia ia te outou matua matutua. Faafetai foi tatalo, faafetai lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise le Vaega Faaupufai. Good morning Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, lau fetalaiga Gafo Pula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana. Good morning. Lau fili Arona Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, a Tapuai le Fau ma Pepa, Papa o Alii Paulo Ioane ma Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomatauama ma Pauli Ului ma Gafo Sefulu. Good morning Gafo, Paliitele Moagutu Tiapunaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma Faamalu, Mati Malaga o Ma, Seiuli Alii Lagolago Fatialofa Povi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Nai matua matua ia Saipele Kome ma Anofale. Good morning. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Tuuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Koleti po a mai oe. Talofa Sione Haitang, Tauetia Tafua Sua ma Roini, Sua Pentito po a mai lou nofo toatasi Sua. RJS, Stevie Upati, Ross Tuile Tufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, VT Smith, Taufaiula Me King i le Aupepe, manuia galuega o lenei taeao Taufaiula. Lome Lome, good morning. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, good morning Miriama. Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa, Tapua'i Kuka, le Tausi ma le Aiga Alii, good morning. Ia aemaise foi le mafuta mai o nai tinā feoloolo ma tinā ma tinā laiti o le tatou mafutaga ia Tiosa Faatonu Niumata. Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao Maumau. Maumau, aua nei e le sau i le Aso Toonai ua ova foi lou faigaluega soo. Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Onosai Tufaanatu, Eti Maulalo, Praises Nangi Ayeng, Christelle Matangi, Jacinta, ka le toe faalogo atu iā oe Jacinta po o fea oe. Jacinta Vitaliano, good morning. Toetu Simati, Fualaau Manao, Selina Aling Nahio. Ia manuia lava lenei aso ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo. Faafetai foi i tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Petonia Salele, good morning. Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Finau Moni, Afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, good morning. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai, good morning Lucy. Taua po o a mai lou soifua maloloina, good morning Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea, Susuga ia Peretiso Moevao, Falealii o Tumua Vilianau, Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Lau Brown, good morning. Vaea ma Janet Langshu, Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai Avito Iosefo ma Raiana, Motosagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau Perenise ma le faletua, good morning. Fanua Fou Maulalo, Turo, o a mai olua? Pitone po o a mai lou soifua matua? Naulu nai le vaotele Uepi ma Sita, pea foi le afioga ia Tuifaasina Perkin Tauvaohiro. Piuiva, good morning. Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule, Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Valai Felise Ioane ma le Aiga Alii, Uliuli Tavai ma le Aiga, good morning Uliuli. Lau fetalaiga Lefau Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, good morning. Ao Atua Julia Leifi, malo le soifua manuia, momoli foi alofaaga mo Minereta. Susuga ia Taila Faalua ma Aliitasi, good morning. Fautua Lelei Iosia ma Jenny Savila, good morning. Manuia galuega o lenei taeao. Taateu Fatialofa Semilona Mauga mai Nuu mai Nuoti Vainalepa K Jelson Kuka Tifa Fatialofa Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alabama, good morning. Susuga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena. Malo le soifua manuia Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, aemaise foi Teo Sanele Tunai ma le faletua le afioga ia Toomatagalua Leota, good morning. Le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i lau fetalaiga le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Manuia lava galuega o lenei taeao. Ia aemaise foi le morning morning mo si ou pele lava lea ia Liuliugatala Tofa le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa. Malo lava le onosai i lau fetalaiga. Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, ia aemaise le faletua ia Elisapeta Ite Tamausu. Malo lava le tapuai i lau afioga i le Sao Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, ia aemaise foi le fetalaiga ia Samau Leatigaga-e-ono Soni Tamalii Timani Samau, ia aemaise foi si ou tausiula vale ma le aulelei ma le lelei foi, ia ma le aiga alii. Malo lava le soifua manuia. Faamanuia le Atua i tiute ma faiva o lenei taeao Samau, ia aemaise foi faamanuia tele le Atua i le pisinisi Samau. Ia, talitonu lava tatou te feiloai i tatou i le tatou faamoemoe lea i le aso Fa. Ia ae faamuli le loomatua e vaai le pisinisi aua o lea ua uma ona malaga ae le loomatua i Niu Sila. Ia alofa tele atu i lau fetalaiga Samau aemaise foi si ou tausi ma le aiga alii. Luga o le matou api o foliga, ma luga foi o le tatou YouTube, faafetai lava le mafuta mai. Tai foi i le tusitusi faaaloalo mai le mamalu o si o tatou atunuu i lea taeao ma lea taeao, ia aemaise foi le tou tapuaiga, ia a o galulue foi i le tatou auaunaga nei, ia, mo le tatou polokalame e pei ona masani ai. Faafetai lava, faafetai tele i le Afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro, lea muamua mai lava foi i lenei taeao. Malo le soifua manuia. Fuga Jesus, good morning. Malo le soifua maua i lenei taeao fou. Ia, aemaise foi i le faletua ia Faalua Keaula, good morning Faalua. Aemaise le faletua ia Filomena Mulipola mafuta mai. Le afioga ia Tagaloa Taualo Fagia mafuta mai Wellington i Niu Sila. Pea foi Rin Siaosi, good morning. Malo lava le soifua manuia Rin. Kuai foi nga oo mai le aso ia Oketopa tatou te mafuta ai. Faapea foi Reupena, good morning Toa. Malo le soifua maua i lau afioga i le faletua. Ia, Benerika Fala, malo soifua, ia manuia foi lou aso. Faapea foi Samoa Moafanua Amosa, good morning. Tiosa Faatonu Niumata, ia o le tinā laitiiti foi lea, e le laitiiti tele foi, malo le soifua manuia. E Sarah, Eseroma Junior Eseroma, good morning, malo lava le soifua maua. Olis Tower, ia manuia lava lou aso. Faapea foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss, mafuta mai lenei taeao. Faamanuia tele le Atua lenei taeao. Le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai lenei taeao fou. Faaopoopo mai e le Atua i le tou soifua ma so matou ola, faapea foi le tinā matua ia Seumalo Fereti Fuga mafuta mai Alaska. Seumalo, momoli atu alofaaga o Faalua Keaula, aemaise foi le tatou auvaa autusitusi i luga o api o foliga, ia aemaise lava le tatou ofisa nei mo oe le tinā matua. Lord. 21 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tatou feiloai ai ma le Atua i lenei taeao fou, tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai Rooty Hill, pei ona outou faafogafoga mai ai i lenei taeao. Ia ua matuai ou pese lava malosi ina ua oo i le glory, glory, hallelujah. Ia, o le tala fiafia foi aua le faafogafoga mai, paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua i nai tama ma tina matutua, ia o e le fiafia e o i luga o mea foi ia o upega tafailagi. Ia, ae fiafia pea e faafogafoga mai tatou polokalame tala fiafia mo tatou. Ia, o lea ua manumalo ua aumai le faaiuga o le faamasinoga a le Afioga i le Peresetene o Fanua ma Suafa, le Afioga foi ia Fepuleai Attila, ia o lea ma le lea na faamalolo ai e le Tamaitai Palemia, ia o lea ua aumai ia le iuga o le faamasinoga i le aso ananafi, ua manumalo nei ia le Afioga i le Peresetene o Fanua ma Suafa, le Afioga ia Fepuleai Attila. Ia, o le faaupuga o le o le iuga o le faamasinoga o faapea mai ia le Faamasinoga Maualuga faapea foi le Faamasinoga o le faateaina e le Tamaitai Palemia o le Afioga i le Peresetene o Fanua ma Suafa o se solitulafono, e solitulafono. Lona uiga, solitulafono i luga o le isi solitulafono. Ia, o lea la ua manumalo ai nei ia le Afioga i Peresetene ia o Fanua ma Suafa ia Attila, ia, ia Fepuleai Attila, ia, ma le faaupuga e toe foi i lana galuega ma totogi e le Malo, e le totogia e le Tamaitai Palemia, ae totogi e le au taxpayer, o e o lo o faigaluega malosi, ia malo le galulue, o lo outou galulue malosi e totogi soligatulafono a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, ia atoa ai ma lana faigamalo. O lea foi la ua toe totogi foi e le au taxpayer ia le $75,000 a agai i le Afioga ia Fepuleai Attila, ia, ona o le faamalolo faasolitulafonoina o ia e le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, aumai laia o se tatou patipati lena e viia ai le Atua ma momoli atu ai foi le tatou faamalo ma le faafetai i le Afioga i le Peresetene i lona finagalo onosai. E le se mea faigofie lea mea o le faamalolo faapea o le mamalu o le atunuu i ni lagona mataua ma ni lagona fia tauimasui ma ni lagona ita, lagona ua ka le iloa po o a isi faamatalaga se tusi mai outou i isi ituaiga lagona. Ae o le tulaga lena lea ua oo i ai le faiga le tatou faamasinoga lea na tapuaia nei. Ia, pei lava la o le vaiaso ea lea i le aso Lulu foi, ia le faamasinoga foi a le Tamaitai Palemia ma lona faamaloloina ai foi o le sa avea ma Loia Sili o le tatou Malo i tausaga ua tuanai, ona o le lē usitaia o le finagalo o le Tamaitai Palemia, ia, i le taimi foi na fosi mai ai le omai i totonu latou te fia, latou faoa ai le Malo, taimi na latou faoa ai le Malo mai le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi ia le Afioga i le mamalu o le HRPP. Ia, lea la ua lea faamalolo ai, ia, mataulia foi lea faamasinoga na amata mai lava i le 21 o Tuli, lea ua oo mai nei i le 23, lua fia lenei? Ia, na, 24 lenei, o le a lava e tuli lava le faamasinoga lea e le auai, le auai, le auai le Tamaitai Palemia. Ia, faafetai lea ua maea lea faamasinoga, lelei ia le Afioga i le Afioga i le Peresetene o Fanua ma Suafa, o lea ua vave ona faatino lana faamasinoga ia ma maua mai le iuga. Ia, a o se tamaitai loia, le Afioga i le tamaitai loia sa ia ua fiu e e tulituli le faamasinoga na o le tolo, tolo, tolo. A o le i faia le faamasinoga, ou te talitonu e manumalo foi le tamaitai loia, Te talitonu foi o le faaiuga foi a lea tasi e soli faavae le la e soli tulafono le faamaloloina o le tamaitai pa, a, tamaitai loia e le afioga i le tamaitai Palemia. O lau au foi ia lena ia iloa i ai, ona mafua mai ua uma le faamasinoga foi lea na molia ai le afioga i le Taitai Sili ma le Hero, ia ma latou uma lava ia sa sa saunoa e tetee atu i le soli faavae ma le soli tulafono o le o i totonu o le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie faigamalo lea. Ua uma la le faamasinoga lena, le sau ai foi ma le, ma le faamatalaga e leai se soligatulafono na faatinoina e le Afioga i le Tamaitai Loia, atoa ai foi ma isi sa lavevea ai. Lona uiga, e fai fua foi lea faamasinoga, ia, ae te pei uma ona ou tau iloa e tele se tupe o lea foi e su ai e le tamaitai loia i ua tuanai le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, ona o ana faaiuga le fetaui. Ia, o le tatou faamatalaga muamua lena e viia ai le Atua ona o Lona agalelei, ia, i le fesoasoani mai foi i faaiuga piopio e tatau ona faasaosao e le mo Fepuleai Atila ae mo le lumanai o Samoa. Aua lava ne i alu atu sea Palemia ma, ma ita faamalolo lea, faamalolo lea ona o lona ita. Leai, leai. E le faapea a e Palemia loa ona fai loa lea o oe ma, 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 ma pule ia Samoa. Leai, faamolemole lava, pule lava oe ia i lou aiga. Lea la e faamalo ai ia Atila, a ia Fepuleai Atila mo le tapenaina o le tulaga lea aua Samoa mo le lumanai. Lona lua o faamatalaga mo le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu mo le tapuaiga, ia, ua ou faalogologo atu foi ua tatalo le vaega lea ina ia toe tolo i tua le faamasinoga foi lea o le faufauga. Lea ua faapea mai ia le latou, le latou tupu o King Pelo, aua o le tupu lena a le vaega lea o le FASA, o King Pelo. Aua na o tagata lava e fiafia e pepelo e o e lagolago King Pelo. O lea la ua tatalo King Pelo, sa faatalatalanoa mai ou te le i faalogologo ai ae leaga ou te talitonuina tagata ia e aumai ai ia te au faamatalaga, ina ia toe tuutuu atu i tua ia le faamasinoga lea, faamasinoga lea lea e amata nei ia Aukuso, lea ua lea ua uma ona ave le latou talosaga i le faamasinoga ina ia toe tuutuu atu i tua. A o lou, o lou, o lou manatu, o le a le mea e tuu ai i tua? O le a le mea e tuu ai i tua? A o le a le mea na fafau ai le pepelo lea? O le a le mea na fafau ai le pepelo lea? Pe tuu i tua, pe tuu i luma, pe tuu i autafa, pe tuu i tua, po o fea, autafa pe tuu i fafo, e faa, e faa, e aumai lava le iuga e soli faavae ma soli tulafono ma o uma i taugamalala, leaga e leaga lea mea o le pepelo, leaga lea mea o le faufau. E mea foi lea e lelei ai. Po le mataulia foi le mea lea na, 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 na faamasino ai ia le, le Fofoga Fetalai i lona faamaloloina o le Afioga i le Taitai Sili faapea foi le hero o le tatou polokalame. Lea foi sa outou gapatia ai e totogi mai tupe e ave i Samoa e fesoasoani i faamasinoga. Malo lava faafetai. E le faoa e nisi outou galuega lelei sa tou faia, ia aua le lelei ma le lelei mo Samoa mo le lumanai. Mataulia foi na avatu lea o le, o le, o le KFC a, a, a le Fofoga Fetalai. KFC la a le Fofoga Fetalai, sa totogi foi e le Malo, totogi e nai taxpayer, ae na avatu foi le tatou QC. O le mea la la na tupu, a, taimi la na la e Q, o le taimi nei lea ua, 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 ua KC. Na avatu lea o le foi tatou QC, o le mea la la na tupu, ua sau le QC a, le, a tatou, aumai ma le KFC a le Fofoga Fetalai. O le mea na tupu, e le i faaaogaina. E leai se galuega tele a le KFC na aumai e le Fofoga Fetalai. Aisea? Leaga e le manao le tamaloa e tauvalea lana, lana, la, lona tofi. E tauvalea ia i le mea pepelo lea. Pau lava le mea o lea na faalogologo pe i ai se mea e ono sefe mai ai lana Fofoga Fetalai. Ia, a o le faamatalaga na aumai Samoa i nai tatou lipoti mai tatou tala fou, na o le luelue lava o le ulu o le, o le KFC a le vaega lea a le Fofoga Fetalai na avatu, ae sausaunoa le QC a tatou. Aisea? Leaga o lea e saunoa le QC a tatou i ala o le Faavae ma ala o le Tulafono. E le mafai la e le KFC a le Fofoga Fetalai ona osofaia le QC a tatou, leaga o la e alu i luga o le Faavae ma le Tulafono a Samoa faapelepele. O le a le mea na tupu? Faiaina le KFC a le Fofoga Fetalai, ae malo le QC a tatou ma toe foi ai le Afioga i le Taitai Sili i totonu. O lea foi la lea e tatalo le vaega lea e avatu ni latou QC, latou KFC, e avatu mo le taupulepulega lea. Ia, talofa e, talofa e ka igoigo e, leai se mea e mafai. Leaga a play loa le video, o le a la le isi mea lea ua fai actions? La sa tou i ai i le mea lea, ia le mea lea Samoa, ia, o le a le mea ua toe, toe kekeke ai vae ma toe susu vae ma fai mai e tuu i tua, tuu le a i tua, se i tou saga nonofo ai pea i totonu o le Palemene tou te solitulafono ai, ua kiga maka ia outou pagota. Outou ia pagota sa faaosoosoa le tamaitiiti lea e tautala lona gutu o le ala i le pule na soa ai. Vaai i le tou le alolofa, se vaai i le tou le migao ma le tou le matatau i le Atua. Ia, o le faamatalaga lena e tatalo mai ai foi le mamalu o si o tatou atunuu, le aufaitalo, ia, i tama ma tina matutua, aua le tuulafoaiina le tatou atunuu, aua e oo mai le valaau a le Atua ona o lea o nei tagata. A o le a le mea o le a oo i ai Samoa pe afai e le mulimulitaia? Sau lava o lea Palemia fai lona Force 5, sau lea Palemia fai lona Force 5, faafoi Tuilaepa i le vaaia o le tatou Malo. Aisea? Leaga e vaai ma le alofa i lona loto alofa, fatu alofa, agaga alofa mo Samoa uma. Aua ne i ai se mea e faaletonu mo Samoa. E tele o tuuaiga leaga sa tuuaina ai lea auauna aoga a le Atua. O le a le mea ua tulai mai nei? Ia na outou silasila i mea fai Fiame, tiga na talepe e lana Kapeneta le Faavae ma soli Tulafono a Samoa, a o la lava e faaaoga e leai se e leai se mea ua faia i ai. Ia, o le faamatalaga atu lena ia tatou. Ia, ua toe tagi foi la o le a toe tolo i tua le faamasinoga, a o le a le mea na fai ai, fai mai ai ia tamaloa o le matou nuu, o le a le mea na fai ai? Oi leai, e le se tamaloa, o le mea o le, o le, o le, o le tina foi lele e nofo tali. O le a le mea na fai ai? O le a le mea na fai ai lea mea sese? Ia, o le tala lena mo tatou. Ia, o le faamatalaga lona lua, ua sii maualuga lava le totogi o le tamaitai Palemia, ua oo i luga i le 214 ea afe i le tausaga le totogi o le tamaitai Palemia, ma sii atu ai ma totogi o le latou Kapeneta. Ae talu ona tulai mai le Afioga i le Taitai Sili, e le i oo lava i se 200 afe sona totogi i se tausaga. Aisea? Leaga e alofa mutimoti vale ia Samoa. Manaia foi le siiga o le totogi foi o le tamaitai Palemia. Ae aisea la le mea e le sii atu ai ma totogi o le, o le mamalu o le atunuu? Ua taugata le soifuaga. Afai tou te iloa ua le, ua le a'ua'u ia tou faasoasoa ae faapefea le $3 lele ua leva ona tulai mai Tuilaepa ma faaaoga le $3. La sa, sa mafaia lava i le $3 lea i le, i le, le totogi maualalo ona soifua le tagata Samoa. Maua le $100, maua lau pusamoa, maua lau taga alaisa, maua lau taga agiagi, maua lau, lau saimigi e kuka ai le pusamoa lea, toe maua ma le suka e faasuka ai le ki e momoli ai i totonu le pusamoa lea. A o le a le mea ua tulai mai lenei taimi? Samoa, lau palota, palota mo le manuia ae aua le palota mo le malaia. Ae mo i latou o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, faamanuia tele le Atua ia te outou tama tina, o uso o tuagane, aemaise o nai fanau i so o se maota gasegase, aemaise totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu, aemaise lava le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska. Seumalo, ia e le galo lava oe tina, agalelei le Atua ma ia foai atu le malosi e ala i togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, aemaise le soifua matua o tama ma tina matutua, maua le fiafia mai le Alii, ia e saga faamalosia ai pea lo outou soifua matua. Pese lea mo outou tapenaina e le tatou inisinia ia Michael liliu mai o le tatou malu taeao. O ia lea na. 19 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai i le viiga o le Atua na momoli atu ai alofaaga mo e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, so o se maota gasegase aemaise o laoa ma maota, aemaise foi le soifua matua o le mamalu o le atunuu. Tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Manuia Samuelu, ia po o le Afioga foi ia Faumuina o le ana le Tupufia Manuia Samuelu, ua fai i lagi le folauga a lea foi auauna a le Atua, ia a o lo o ola pea ana galuega lelei sa tapenaina viiga o le Atua, viia ai ia i aso uma o lona soifua, aso uma o le ola. A o lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu. Malo lava le folau manuia i lenei taeao malulu Toleafoa. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie i Nu'u, tatou maua mai foi alafai mai le manuia le alofa ma le agalelei o le Atua. A le avatua foi se faamatalaga mo pei ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i lenei taeao matagofie. Ia o lona fou po o le fou foi o le Atua o lo o tatou mafuta ai, ia o le viiga lea e sili ona taua, maua pea le tatou fesootaiga ma tama ma tina, malo le usu, malo foi le faafogafoga mai, malo le soifua Ainu. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao Toleafoa. Ia, o lea foi e ua tusi mai le matou au tusitusi, ia o lea ua tuli i fafo ia si toeaina o Papasitui ma le fono. E le iloa po o le a le mea o finau ai foi le fono i lenei taeao, ia o lea la ua faatu ai foi e King Pelo le lafo e faamalolo ai ia Papasitui mo le usuia o le fono. Ia lea la faapea mai le matou au tusitusi ia Faletua ia Mapuni Tauvao 24 itula lea ua faamalolo ai nei le Afioga i le Taitai Sili Toleafoa. Malo, ia e le afaina lea, e le o se mea fou foi ia i tatou ia tele o faufauga ma tulaga faapena. Ia o le agaga lava lena, ia tatou ia tatou lavapapale, maua le onosai. O ia mea uma e le se mea fou i lalo o le mata o le la. A tutupu mai mea faapenei, ia ona tatou fesili lea i nuu, pe faapei le silasila mai o le Atua ia i tatou. Ia o le tulaga lena, ua matua u i luga ma u i lalo le tatou faavae, tulaga uma o mea uma nei, ia e faigata mo mea o le ita. E iloa foi Ainuu a ia te oe le agaga po o se tagata foi ua i ai le agaga foi lele ua maua i se mea, na o le pau lava lena o le mea. Na le ika. Na sina tama tasi pao ala i ai, na te faaaogaina la e fai mea faapenei. Ae o le mea sili ona taua, o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. O le mea lena, aua ne i tatou popole vale, a tutupu mai mea faapea, tatou iloa loa lea, ia lea ua malaga le Tamaitai Palemia. Tatou iloa loa la ia le faaiuga o le Faamasinoga. O le a la le mea tatou te popole ai? Faapea ia faapea mai ua tau mai o, o pau o le mea lea tatou te faatali ai, po o le a le taimi e ave ai tagata nei i taugamalala. O le tulaga lena e i ai e tatau ai ona tatou faatalitali, aua o mea uma nei, o le faailoilo lea i mai le mamalu o le atunuu, e tele le mea lea o faaletonu o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu. A tutupu mai la mea faapenei, ia ua latalata mai ata o tauleleia. O le a la le mea tatou te popole ai i na mea ainu? Pau lava le mea tatou te fiafia ai, o lo ua faaalia le ita o le tiapolo, ua latalata mai ona taimi. Le aoga lena o le tatou malu faaleagaga, e soasoa, tumatuma, soasoa, tumatuma, tumatuma atu, ia mapopo atu le tiapolo, alu ia i lalo. Alu ia e alu i Kaugamalala. E le o le taimi lenei o Kaugamalala, alu sau e fatuese mai le atunuu, a uma mea uma na, ia ona fai loa lea o le fua a le faamasinoga pe te alu, le a le umi e te nofo ai i Taugamalala. Ae pei o le tulaga lena e i ai, faita nei ia faapea mai le tou vasega ai ua, ia a o le mea ia, o le faailoilo lena ua tupu mai ai. Fai mai vai o le alofa a Leifi, ua luga lalo le fono i le taeao nei i le oso fai atu o sui o le HRPP e laga mea ae ku ae le mea aivalea gale o la o le pogisa faatu le lafo ua alofa i le Fofoga Fetalai toeitiiti oso se mai i le piopio o ana faaiuga e control atu e i le remote a Se sole, se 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 i kou alolofa ia. Ia o le tala lena, ia ae malo lava le tapuai i tamā ma tinā matutua, tai foi mo le tou tatalo, ia aua foi le usuia o le fono e le Itu Agai, ia aua le le faamafolafolaina ma faasaosaoina ia o mea o lo o taumafai le le faigamalo e faapiopio ia ma nanā ia mea sao saosao, ia ae fai lava o latou soligatulafono ma latou soli faavae Toleafoa. Atonu foi o le a tatou o i le malu taeao pe a tusa ma lou finagalo, ae ia manuia lava le malu taeao. Ia faafetai lava Inu, faafetai foi, ia faafetai foi mo tala fiafia mo lenei taeao, ia ua faaalia foi se tasi foi o vaega sa faapena ona tapuaia le atunuu, ia ua oso tele le ita o le tiapolo. Ia atonu foi na le pe tuu se isi itu foi na lea Inu, pe foliga mai foi na le o se mea foi na le tatou te faanoanoa, ia au ia leai, te le faanoanoa. A, ua ou akaaka ina ua maua mai le faamatalaga, ia ua mafaufau ifo, a, leaga mo le mea o le, a, le tagata ua maua, a. Ia ona fai ai foi lea ni faaiuga, a, faapena, a lea e silasila le mamalu o le atunuu Inu. Ae leai foi se mea e tau pe ai fua le fatu o le Fofoga Fetalai ia, se galaga o i totonu i o le lava mo le faga. Fai le mea sao, fai le faaiuga sao latou. Leai, e le o le mea lena matalia ua leai nei le Tamaitai Palemia, a, ia lea ua tu nei le tatou Fofoga Fetalai, a, i le faaletonu, a, lea la ua molimau ai leai se mea e le faaalia, ua leai nei le Tamaitai Palemia, a, ua le mafai nei e le Fofoga Fetalai, o le mea la lena e maua. E iu lava ina aveese le vaega lea a le Fofoga Fetalai ae sui se isi Fofoga Fetalai. Ia, pei o le tulaga lena i nuu e aua ne i o tatou faanoanoa, ia tatou fiafia, se tala faailoilo lea i tatou, ia, ua latalata mai le latou taimi. O le aso nei, o le aso 19, masina e 6, 2024, ou te toe faatalofa ma ofo alofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi maina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau mo lenei taeao, tama ma tinā matutua, uso ma tuafafine ia Keriso, ua maua mai lea i le Tusi o Roma, lona mataupu e 3, faitauina le 21 faagata mai i le 23. A o lenei, ua faaalia mai le amiotonu a le Atua, e le o i ai le Tulafono, ua molimau i ai e le Tulafono atoa ma le au perofeta, o le amiotonu lea a le Atua i le faatuatua iā Iesu Keriso, e oo i tagata uma, mo tagata uma foi o e faatuatua, auā e le eseese lava. Faamolemole se faitau mai le 23. A ma le 23. Auā e le eseese lava, auā ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo i le mamalu o le Atua. Ia faamanuia le Atua i Lana upu i lenei taeao. O le tatou tusi faitau lena ua maua ai se manatu autu po o se aoao manogi aua foi le tatou faasoa faaleagaga i lenei taeao. Le laina lea mulimuli mai ai ua tatou agasala uma lava. Ua tatou agasala uma lava. E faasino lea ia i tatou ma latou, ma tatou uma lava. Aumai ai lea o se manatu e faapena ona taulai ai ia le tatou faasoa i lenei taeao. O tatou faasoa i le malosi o le tupe. Tulai mai ai le isi fesili e mafai ai ona aumai fafo le tatou mataupu. Aisea e le lava ai tupe ma meatotino ma le malosi ua tatou maua e faafiafia ai i tatou? Aisea e le lava ai tupe ma meatotino ma le malosi ua tatou maua e faafiafia ai tatou? O tagata uma lava, pe e te mauoa, pe e te mativa, e i ai mea tatou te tutusa ai. Ioe, e i ai mea tatou te tutusa ai, pe te mauoa, pe te mativa, po o ai lava e mauoa pe matitiva, e i ai mea e tatou te tutusa ai. O a ia mea? O a mea e tatou te tutusa ai, tagata mauoa ma tagata matitiva, ma so o se tagata? O le soli o Tulafono a le Atua. Pe te mauoa, pe te mativa, po o le a lava le tagata e te i ai, o mea ia e tatou te tutusa ai, o le soli o le Tulafono a le Atua. E moni lava afai e mafai e tupe ma mea totino ma le malosi e te maua ona faamalieina oe, o lona uiga o tagata mauoa ma malolosi e seasea lava ona paʻū le olaga. Ae o tagata uma e mauoa pe mativa e i ai lava le mea e tutusa ai i luma o le Atua, o le a lea mea? Ua tatou solia Tulafono a le Atua. Manaia le fesili. Manaia le fesili. Taua tele lona tali. O le iuga o nei mea, o le a vavaeeseina ai tatou ma gaogaoiʻi lo tatou fiafia seia oo ina tatou toe maua le filemu mai le Atua. Lona uiga, tatou te agasala loa, gaogaoiʻi lo tatou fiafia. Pei lava o mea ia e tutupu, le agasala o lo o sasao faafi. Le a le mea ua vaavaai ai tatou? Ua matua gaogaoiʻi lava le fiafia. Pei o le tatou atunuu. Sasao faafi le agasala. Mea o lo o tutupu mai, ia o tatou vaai. Ua leai lava se fiafia. Seiavagana ua tatou toe maua le filemu mai le Atua. O lo o ta'u mai e le Afioga Paia le Atua le taitai'au o Suria e suafa ia Naamanu, mai Naamanu lea e fai ma tatou tala faataitai. O Naamanu na ia maua manuia, na ia maua mea uma e ola ai. Ae na taia ma aafia Naamanu i le lepela. O se tulaga faanoanoa ma le faigata na oo ai lona tino i lenei ma'i o le lepela. Sa teteeina e tagata, sa matua faatumulia o ia i faanoanoaga faale-mafaufau, ia ma oo atu ai le tulaga foi lea fia pule le ola, fia oti. Ioe, auā ua maua o ia i le ma'i o le lepela. Ia ua iloa foi a maua oe i le ma'i lea o le lepela, lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, e se a mea e ave ai latou. O le a le feau lea e tau faailo mai ia i tatou i lenei taeao i le tala ia Naamanu? O Naamanu o se ata faataitai lea mo i tatou uma lava. Aumai Naamanu e fai ma ata faataitai. O le lepela o se ata o le agasala i o tatou olaga. Ai. Manaia ia le tala lea. O Naamanu o se ata faataitai. A o le lepela lea sa maua ai Naamanu, o se ata o le agasala i o tatou olaga. O se tulaga matautia lea e faailo mai ai o lo o faamalumalu mai ai manuia uma ma mea e mafaia ona tatou ausia. Taatia mai le ata lea ma tatou vaavaai ai, le taua, le feau o lo o momoli mai. E le gata i lea, ae o le ata o le oti o lo o tautau mai luga ia i tatou uma taitoatasi. Tele le au Naamanu. ne sasao faaafi i Samoa. Ma so se mea tatou te i ai. Pei lava ona tūtū ma tuueseina tagata lepela mai le sosaiete o tagata, e faapena foi le aoaoina mai o le Afioga Paia le Atua, o le agasala e vavae esina ai tatou mai le Atua. Manaia le ata faataitai. O le molimau a le Afioga Paia a le Atua, ua tatou agasala uma lava. E ai la le tatou Tusi Faitau mai Lana Afioga i lenei taeao. Ua tatou agasala uma lava. E ai o tatou ma'i o lo o aia i tatou ma faaleagaina ai lo tatou va ma le Atua. O le a lea ma'i? O le ma'i o le agasala. Lea ua sasao faaafi totonu o aiga, totonu o si o tatou atunuu, totonu o le tatou Palemene, o totonu o tagata o lo o faapena ona tapuaia le agasala, taʻigoʻigoe. Taʻigoʻigoe i tagata o lo o latou tapuaia le agasala. O le mafuaaga lena e le mafai ai ona tatou maua le fiafia ma le faamalieina o le olaga. Tumu i le agasala. Totonu o le tatou Palemene, tumu i tagata agasala. Tagata soli le Tulafono a le Atua. O le mafuaaga lena e le mafai ai ona tatou maua le filemu ma le olioli ma le fiafia i lenei olaga. Tumu le agasala. Tatou te fiu e saili, ae ona o le agasala o lo o taofia i tatou ma le tatou mauaina o le olioli sili. Vaai le faigofie. Faigofie mea o lo o tutupu mai, le maua se fiafia. Faatumulia le tatou atunuu ma le tatou Malo ma le tatou faigamalo ma ona taitai i le agasala. O le a la le mea na faia e Naamanu? Na iloa e Naamanu o ona manaoga ma le le mauaina o se fesoasoani i mea o lo o ia manao ai. Mea lea na faia e Naamanu, na ia liliu atu i le Atua. Pei o se mea valea ia te ia le liliu atu i le Atua, na ia faia i le faatuatua i le Atua. O lo o tusia i tonu le lua tupu no mataupu e 5. O lo o molimau mai foi le tusi i Isaia 45 o lona mataupu e 22. Na o le tepa ae ma vaai le Atua ona faaolaina lea. A tatou tepa ae ma vaai le Atua, ona tatou iloa lea o le mea lea e tupu. Tama ma tinā matutua, uso ma tuafafine ia Keriso, o le tatou faasoa lena i lenei taeao. Tatou tatalo mo si o tatou atunuu. Tatou tatalo mo si o tatou atunuu, le tele o le agasala. A le faigofie lava le tala ia Naamanu, na ia faatuatua se mea faavalevalea ia te ia, ae na ia faia lava i lona faatuatua na manuia ai. Faapena foi tatou. Aua ne i o tatou faavaivai, ia taulai pea i le Atua le tatou tilotilo ma le tou silasila. O lo o faapena ona silafia e le Atua mea uma o lo o tatou finau ai. O le tou tatalo ma se matou tuualalo e manuia ai le tatou atunuu e ala i le tatou savaliga, o le amuamu mai, o le amuamu mai o le tiapolo ma lana autau, aua ne i o tatou popole ai. Tepa taulai i le Atua, tatou tatalo mo le tatou atunuu, tatou tatalo mo tatou taitai, matua tumu le agasala ua faapena ona faaletonu ai si o tatou atunuu. Ia, manuia faiva pe a tapuaia. Maua e tatou le onosai, maua e tatou le faapalepale, tatou finau i le tatalo i le Atua, ma momoli o tatou mafaufauga faaleagaga e manuia ai mea uma o lo o tatou mafaufauina mo le lumanai. Faafetai Nu'u mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao. Faamanuia pea le Atua maua lou malosi aua le faataunuuina o lea foi polokalame taua. Faafetai foi i le upu a le Alii sa tatou faalogologo i lenei taeao, e aoga e sagatimai ai pea le tatou soifua faale-faatuatua ina ia tatou saofaga ai i le Malo o le Atua pe a oo mai le valaau a le Atua ia te i tatou. Tele lava agasala, ia, aemaise lava le agasala lea o le silafia o le mea e tatau ona fai ae le faia, o le agasala pito sili la lena ona le faamagaloina i le Atua, ia, aemaise foi o lou faifai i le Agaga Paia. Ia faamanuia le Atua mo le faafofogaaga Samoa i lenei taeao, a o le musika lea faanofo filemu ai foi ma salani ai le Afioga Paia a le Atua, faasolo pea le tatou mafutaga. Fa'afio mai a le upu Ia fa'anofo tupu i se fata mo i le aumaga Ola le ala i fuga laau matala Ia fa'aeaina le upu liutino tagata. O le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua, ia faanofo tupu lana tamalo agaga, upu mamala, upu e le fo'i tua, upu moni lava mai le foafoaga ua 2000 tausaga, e le mavae atugaga. Se ua malie malo ma fa'asao. O le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua, ia faanofo tupu lona tamalo agaga, upu mamala, upu e le fo'i tua, upu moni lava mai le foafoaga ua 2000 tausaga, e le mavae atugaga. O le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua, ia faanofo tupu lona tamalo agaga, upu mamala, upu e le fo'i tua, upu moni lava mai le foafoaga ua 2000 tausaga, e le mavae atugaga. 6 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia lea se i tau tuusao atu ia le tatou polokalame agai i Niu Sila i le ataatanoa o le Telesa. Faamalo foi ia mamalu si tatou atunuu lea toa tau mafuta mai, pea foi ia ia Alapama, Alapama Sione, lea foi mafuta mai faapea foi Tipa Kaihau, malo lava le onosai ia te outou uma, aemaise foi latou o e sa galulue i le po anapo i le sifi po, ia malo lava ia Papa Sama lea foi ua mafuta mai faatoa manava galuega, ia faamalo atu lava le soifua manuia, malo foi le onosai ia te outou uma lava. Lea ua mafuta mai le ataata noa le tesa. Ia, sii fai atu lava se faamatalaga lea ia Naomi Silipa James. E, o oe lea Naomi, ae faalogo atu e ke aivalea, ke faavalevalea, po o fea se mea e ke, se alalafaga e ke sau ai. Ae faalogo atu e ke aivalea, e ke faavalevalea, ke le iloa se paupau. Na faaaoga lea o le sipi mai o lou gutu. E i se mea e ke oso mai ai fua i luga ma e pei e ke tau aoaia mai ia le ma polokalame. Ia o ai oe i lou puaa elo e ke aoaia mai ai le ma polokalame. Ia fai atu le manumalo le afioga i le i le taitai i le fofoga i le a le le ia le afioga ia Atila, Fepuleai Atila i le Faamasinoga ona o le solitulafono o le faateaina e le Tamaitai Palemia ae e sau e te le mafaufau mai luga i i. I vaai se fale tu i tua la le e te alu e te fao i ai ma tapuni ai lou gutu, ia o ai lou maile, e, a ua sa sa loa oe ke kamotoa ou gutu lou puaa elo. O Naomi Silipa James ea po o ai lea puaa elo. Ae mo ataatanoa le tesa, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou i lau afioga i le ataatanoa le tesa Crichton, malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, viia le Atua ataatanoa, aia pea lou foliga fiafia ma le malosi, auauai mai e le Atua ia te oe i le tatou tusitala faamoemoeina. Ia, malo faafetai lau Afioga Nuu ma lau Afioga Toleafoa, ia malo foi le onosai. Ia aua o le faiga lava lea o le galuega lenei, ia, e faapea lava ona tofotofoina lava tatou i taimi uma, a, aua e alu alu lava lea e leai sana mea e faia te i lava ua sau fua, ua le makamaka faalelei ae agai mai fua. Ia, ona tele ai lea o le, o le a foi o le, le tele ai lea o le pisa. Ia, le mea o mai maka, ka, makamaka lelei lava, makamaka fua, makamaka lelei, o le tulaga e tatau ona i ai. Ia, i lenei taeao, a o le taeao lenei lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Aeanuu, ia matou te faatalofa atu mai Aukilani, Niu Sila i lenei foi aso, ia o le toe amatalia ai foi le tatou polokalame e pei ona masani ai. E viia lava ia le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi i lona pule faasoifua, ia ua aumai ai foi ia lenei taeao matagofie, le taeao lelei tatou feiloai ai i le polokalame i lenei foi taeao. Malo le soifua i le lagi e mama i le tatou atunuu, i o tatou matua matutua, ia o tamā ma tinā, ia o tupu ma ee, ia e le gata i lea o le faletua ma tausi, o saoao ia ma le malosi o le tatou atunuu. Ia matou te faatalofa atu ia mai Aukilani, taeao malulu i lenei foi, i lenei foi aso fou, ia ua tatou feiloai ai i le lagi e mama ma le soifua maua. Malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Aunuu i lenei taeao ma le susuga ia Mike. Ia matou te faatalofa atu ai ia i lenei foi taeao, faatalofa atu foi i le paia maualuga o le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai i le tatou polokalame ia i lenei foi taeao. Faafetai ai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei, ia ua aumai foi lo outou soifua ia i lenei aso ua tatou toe feiloai i le polokalame e pei ona masani ai. Ia, lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Nuuu, malo le soifua ma le lagi e mama i lenei aso fou. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, ataata noa le tesa. Ia, o lea foi e faafeiloai atu le matou autusitusi i luga o api o foliga i lau Afioga i le ataata noa, ia ona o lenei foi taeao fou ua tatou feiloai. Ia, ae ataata noa, ia o lea e. Se i tali atu lava le le susuga ia Moleli Asomua. Fai mai Moleli Asomua, e whina le, o le tatou malu faaleagaga le taeao, a. Ia, e fai mai lona manatu whina le, a, pe whina le, e tau sui whina le le malu faaleagaga le taeao, whina le pe ua kiga le magava, a. Ia, mea la lea Moleli, afai ua kiga lou magava i le malu faaleagaga i lenei taeao, ia lena, mea tonu lava na. E kiga ia magava o tagata agasala, Ioe. tagata pepelo, tagata taufaalata, tagata e le manao e faalogo i le upu a le Alii. E faalogo atu loa ua lavea i le upu a le Alii, manao loa e sui. O le upu lea a le Alii, e avatu ai i taeao uma le faasoa a tama ma tina matutua, e fesoasoani i le latou galuega o le tapuaiga. Ia sao le tatalo, ia tatalo, tatalo le mea o lo o tupu. Ioe, ae le o le tatalo foi na le, le tatalo lea na tatalo ai le, le a foi na le, le Farisaio. Tatalo o tagata agasala i le taimi nei. Mea lea lea Moleli, afai ua tiga lou, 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 lou mafaufau i le malu faaleagaga, e le suia lava le malu faaleagaga, tama ma tina matutua. E avatu sao lava le malu faaleagaga i le mea o lo o tupu mai i le tatou atunuu i le taimi nei, i le mea o lo o tupu mai totonu o tatou aiga. O le mea lena e tau o le malu faaleagaga e fuafua ai le tatou savaliga. Ua masani, o ai le igoa? Leai, o lea o le a ave sao lava i le valoa. Ua masani Moleli e ai pepelo, faalogologo i le pepelo, inu i le pepelo, ai i le pepelo. Lea na ua masani ai le manava o Moleli. Ia, avatu loa i ina i o le fale i tua, tulou Samoa. Ia, aua o mea lava na e maua e tagata e ola i mea na, o le ai pepelo, o le pepelo. Le uiga o lau faamatalaga i nuu, e i ai le isi tagata e faapena sona manatu, lona uiga, matua lavea lava i le, i le mea lea ua tupu nei, a talanoa le tesa, o le mea lea ua tupu nei i le tatou atunuu i le taimi nei, ua matuai mafatia lava le tiapolo i le taimi nei. Talu ai, ona o le malosi o le tapuaiga a le atunuu i le Atua. Aua o le mea lenei, la ua faalogo mai le tiapolo, ua tiga taliga o le tiapolo. A ua lelei tele le tatou una'i atu. Fea la le tiapolo i le taimi nei? Lea la ua ui mai auala foi nale, mea la lea, e te le suia ia le faaosofiaga o le Agaga Paia. Afai lava musumusu mai le Agaga o le Atua e faamatala atu ia Samoa le tatou Malo i le piʻopiʻo lea i ai, ma o lea ua fefutua'i le atunuu ona o le latou piʻopiʻo ma latou auala faalatua. Ia a la ua tatou faalogo nei, ua faatulai ia le Afioga i le Taitai Sili, e fina ane mo le fono, mo le 24 itula, aisea? Mea ia. Ioe, kiga taliga le tiapolo, mea la lea i lau susuga lea fina le Moleli aso mua, malie lou finagalo, le alu i oe te faasoa mai oe le vaaloa, te le toe i ai luga o le tatou polokalame ma le faaaloalo. Ataata Noa, ia, malo le onosai, o lea sa talanoaina i le taeao i le manumalo ai o le Afioga foi i le Peresetene o Fanua ma Suafa, le Afioga ia Fepuleai Attila, mo le faamasinoga lea na feagai ai ma ia, le tuli faamalosi e le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, lea la ua manumalo ai ia, ia Fepuleai e toe totogi atu foi e le e le Malo, a, le au taxpayer le tupe e 750 ma le afe ia Fepuleai, ia ona o le soli tulafono o le faateaina e ia e le Tamaitai Palemia. Ataata Noa pe te fia saunoa i lea mataupu. O le, o le tulaga lena Aenuu pei ona e saunoa ai, ua maua foi le tulaga lea i le faaiuga o le faamasinoga. O le mea foi lea sa tilotilo ma matamata foi ai e pei ona i ai foi ia, ia le faasalalauina o le, o le faaiuga lea i le aso ananafi. Na o le agaga o le faanoanoa a Aenuu lea e, e, e lo o maitauina i ai. O, o, le, o, le, o le pau lava le mea e tilotilo i ai, leai, e le o se mea foi tatou te, tatou te fefefe ai, tatou, pe tatou te popole ai, ona o le faaiuga, ona o le faaiuga. Lea lava tatou te iloa, a, o le faai, o le, o le soligatulafono lava lea o lo o faaauau pea. Malie lava. Soligatulafono lava lea o lo o faaauau pea. A, sau mai i le faamasinoga, alu atu i le, a, e alu atu i le Matagaluega o Faamasinoga, lea tatou te iloa o le mea lava e tasi. E leai lava se mea o suia i le mea lea ua i ai i le taimi lenei. Pau lava le mea lea tatou te iloa ai, lea ua tatou iloa lelei, i le uiga o tagata, a, uiga o tagata lea o lo o tulai mai, ma le uiga solitulafono lea o lo o faaalia i le taimi lenei, lea ua tatou malamalama uma lava i ai. O le, o le, o le, o le, o le tulaga la, pei foi la na aumai ananafi ia le, ia le faaiuga lea o le, o le, o le, o le, o le case lea a le, a le, a le Faamasino Sili. Ia, e tatou te le o toe popole i ai i mea ia. Tatou sauni pea, lea o lo, e le o, e le o uma faamasinoga, o lea e, e tali lava faamasinoga, ia aua le tulaga lea o lo o i ai lo tatou Malo. Talofa i lo tatou Malo. Ia, e ui lava i lea, o uiga lava faapenei tatou te, e le mafai ona tatou alu ese mai ai, alo ese mai ai, i uiga nei o lo o faaauau pea ona faatinoina pea i le, i le tatou faigamalo lea o lo o i ai. Ia, pei lava ona fai atu, ia, tatou tuu i luma o le Atua, tuu i luma o le Atua ia faaiuga o lo o faia, o lo o faia pea faaiuga le amiotonu o lo o faia pea i totonu o le o le o le o le o le o le tatou atunuu. E pei o le tulaga lena a Aenuuu pei ona e saunoa ai, lea ua e fesili mai i le taimi lenei, o lau tali vave lava lena i ai. Malie O lava. lau tali vave lava lena i ai i le mea lea ua lo o tupu nei i le i le tatou tatou atunuu, ae tatou te le o popole i ai, e tatou te le o popole i ai, se i faaauau pea ia le tulaga o faamasinoga lea e i ai i totonu o le o le a foi o le o le o le o le o le tatou atunuu, ae nuu uma lau Afioga Toleafoa. Malo, Toleafoa. O le faamasinoga lea i le aso ananafi mo le silafia foi e le mamalu o le atunuu aemaise foi tama ma tina matutua i latou faafofogaaga i tatou polokalame. O le tulaga lea ua tupu mai, o lea ua manumalo ia le Afioga i le Peresetene, faiaina le Tamaitai Palemia. Mo le malamalama talanoa ma le mataupu lea, o le, e i ai le eseesega o le mataupu lea a le Peresetene ma le isi mataupu e i ai. O le mataupu lea i le Palemia, ua, ua soli toatasi e Fiame le faavae, le faavae ma le Tulafono Maualuga a Samoa. O le mea la na fai le faamatalaga mo le silafia e tama ma tina, na tusi Fiame o ia e toatasi, o ia e toatasi. E le i tapa lava se isi, po o le Palemene po o se isi. Na tusi e ia le tusi e faake'a ai le Peresetene. Ua soli toatasi e Fiame le tatou Tamaitai Palemia le Tulafono ma le Faavae. Lea la na fai ai loa le faamasinoga lea ma le Afioga ia Fepuleai, ia, po o le susuga foi ia Atila. Ia Fiame toatasi, na ia tusi le tusi, ave oe i le Faamasino Sili. E lua tagata ia matua solia le Tulafono, o le tatou Tamaitai Palemia ia Fiame ma le Faamasino Sili a Samoa Sa Tiu. Kausoga o Fiame. Ia. Ke le iloa po o ni kausoga, po o ni a, po o le a e leai se mea o i ai, vaeane le faafofoga a le atunuu. E le aumaia ngā kausoga e faamalamalama ai le mataupu lea. O Fiame toatasi, na ia tusia le tusi e faake'a ai Peresetene ua soli ai le faavae le atunuu, ave i o i le Faamasino Sili, toalua. Na o le toalua tagata. Aumai lea le Faamasino Sili i le Peresetene, faatea ai loa le Peresetene. Ona o le a? Ona ua faaaoga e Fiame lona power. Faaaoga sese le power e Fiame i lona tofiga faa-Palemia. Sau toatasi ia Fiame tusi le tusi faatea ai le Peresetene, avatu i o i le Faamasino Sili, talia e le Faamasino Sili. Toalua tagata nei. O le mea e masani ai talanoa le Kapeneta. Ae o le a mea ua fai e Fiame e toatasi, ua na fuaoa le faavae o Samoa. Toatasi. Le makaga. Le a la le tali lea ua aumai? Ua matua faatonu mai ma aoai mai e le Faamasino Palagi. Le sese o le mea na fai e Fiame. Sese, sese, sese. Lea la ua sau ai le iuga o le Faamasinoga e totogi e le atunuu le 750,000 mai le afu o le atunuu e totogi ai le Peresetene ona o le faaaoga-sese e Fiame o le power. Ua na ia solia le Tulafono ma soli le Faavae o Samoa ae totogi ai e le atunuu nei tupe tele. Ona o le a? Tama ma tina, faafetai mo le tatalo. Lea ua faaalia mea moni. E le i ai Fiame i le tatou fono. O fea o i ai Fiame? Le Palemia. Te le i faalogo o tuua le tatou se vagana se mataupu ua vevesi le lalolagi i se taua ua, ua tulai mai. Ua le i ai le tamaitai Palemia i le tatou fono. Aisea? E le o fua ia o le agasala. E le o fua ia mea o lo o faapena ona faapena ona faamatalaina i lea taeao ma lea taeao. E le o le fua lena o le malosi o le Atua ua oo mai. Lea na tatou talanoa i le aso ananafi i le mea na tupu i isi faafaataine po o isi faafaatama. Masalomia, leai ni faamatalaga. Lea ua tatou faalogo i lenei taeao a talatalanoa me ua faatulai le Afioga i le Taitai Sili. Aisea? Malosi. Malosi o le a? Malosi o le Atua ua avatu i totonu o le tatou Palemene i le taimi nei. O fea o i ai le tatou tamaitai Palemia? Le auai le fono ae na lau ananafi le, le iuga. Talaatu ananafi, na lau ai le iuga. O le a le iuga? 750,000 tala, toeitiiti lava miliona le afu o le atunuu e totogi ai le Peresetene ona o le fai toatasi e Fiame o le soliga o le Tulafono. Samoa, o le tatou Palemia na solia le Tulafono ua totogi ai le atunuu le 750. O ai, o ai le Samoa o le a le, o le a, a o oe se Samoa o lo o e faigaluega i Samoa, o au tupe ia ua totogi ai, totogi ai le sala a le tatou tamaitai Palemia i lona solia o le tatou Faavae. Ua ia soli ai le tatou Faavae. O le a la le mea e tatau ona fai e Tatanoa? O le mea tonu lava lena. Ua tatau ona faamavae Fiame ma le tatou Palemia. Ua tatau ona tuua le nofoa. E tatau le Ao o le Malo ona fai sana fuafuaga. O Satiu, o ia lena na talia le tusi a Fiame, faatea loa. Fai toalua e laua. Fai toalua e le Faamasino Sili ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. A soona fai ai fea ae talanoa le Tesa? O le a soona fai ai fea? O lea la ua fai mai ia ia fina le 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 isi tagata nei le taeao. Ua ua fina le e manao fina le sui le malu faaleagaga tama ma tina. E sui aisea? A lea ua tulai mai mea nei. O mea nei na tatou faatali ai. O lea e fesili mai foi Ainuu i lenei taeao faalogologo mai. O le a mea o talosaga ai le la vaega e toe tolo atua le faamasinoga? A talanoa, toe tolo atua le faamasinoga o le faufauga lea na fai e Laauli ma Samuelu ma latou nei. Ioe, o lea tatou te talanoa i le tele o le faaletonu, ae tatou o ia i le au o le paipa. Alu sao le, le, le mataupu. O ai na faia le mea lea? Fai toatasi e Fiame. Fai toatasi e Fiame. Tusi lana tusi. Ave o le, le afioga i le tatou Faamasino Sili. Faatea le Peresetene o Faamasinoga i luga o paoa ia e lua, o le Palemia ma le Faamasino Sili a Samoa. Samoa, ia manatua lelei na fai toatasi e Fiame. Lona uiga la i ai ni tagata i tua o Fiame, a o Fiame na tusia tusi. Atanoa 750,000. E tatau na totogi. E tatau na totogi le Peresetene. Ma faafetai lava i le iuga ua aumai. E tatau. A o ai lea e tatau ona tatau ona faatea Fiame, tatau ona faamalolo Fiame ma lona tofi. Ua le tasi, ua le lua. O le a alu lava le vaa o le atunuu, o le a goto ifo lava le vaa o le atunuu, a o lo o faapena ona faaleo atu. Ia, ma se fesoasoani atu lena i le mataupu lea i le iuga o le Faamasinoga. Faafetai Atila, faafetai lava i lau Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga, faafetai i le faatuatua i le Atua, faafetai le toa, faafetai le lavapapale. Ia, loo mai le iuga. Ia, ta te le selu atu i lau Afioga, leaga o oe o le tagata o le Atua, o le faamasino o le Atua. Faafetai Atila, manuia lava i lou tulai mai se taimi. Ia o le tali atu lena i nuu lena mataupu. Malo faafetai ataata noa le tiasa pea foi Tapaau Faasina mo le tali mai foi i tatou mataupu pei ona i ai. Tatou te le augatata pea e faaleo ma faaleo ma faaleo ia faaiuga ua aumai, aua e le taitai lava mafai ona faaleo mai e le auvaega la aua leaga e le fiafia i ai. E mananao lava e nana i lalo le mea moni, a o tatou lava ia, tatou te alalaga pea i le mea moni e viia ai le Alii ona o Lona fesoasoani mai i le tatou Malo o Samoa. Ataata Noa, ia o lea ua ou faalogo ua sii maualuga lava le totogi o le Tamaitai Palemia ua ua ova atu ma le 214 afe i le tausaga le ataata noa le TSA. A o lea faatoa 3 ia tausaga o lana, o lana nofoaiga. E leai ma se mea lelei ua faia mai e le Palemia i ia tausaga e 3 talu ona tulai mai. Ma le Afioga i le Taitai Sili ua 23 tausaga talu ona avea o ia ma Palemia o Samoa, e le i oo i se 200,000 i se tausaga sona totogi. Aisea? Leaga e alofa i le mamalu o le atunuu, e alofa i tagata limavaivai. Pau lana galuega sa fai, tuu i lalo le tau o le soifuaga ina ia mafai e tagata uma ona soifua ai. Pei la o le tala faataitai lea sa ou faia i le taeao, $100 e te alu e faatau mai lau pusamoa, e maua ai lau pusamoa, maua lau kagalaisa, maua ma le pepa agiagi e kuka ai le pusamoa, maua ai foi ma le, ma le saimigi e faamagaia atili ai le pusamoa, toe maua ma le suka e fai ai le ki e momoli ai i totonu le pusamoa, aua taumafataga a le mamalu o le atunuu. O mea la na sa tapena i ai le Afioga i le Taitai Sili, e ui ina $3 ma 5 sene le totogi maualalo, a o la foi sa pau maulalo ma le tau o le soifuaga e mafai e tagata atoa. E manaia le finagalo o le Tamaitai Palemia lea ua i ai, sii lona totogi leaga ua taugata le soifuaga, ae sii mai ai foi la i luga ma totogi o le mamalu o le atunuu, ae le na o le sii o latou totogi, a Tamaitai Palemia faapea foi lana Minisita ma ana vaega, ae tumau ai pea i lalo le ma taugata le soifuaga ataatanoa Tisa. Moe lelei, moe lelei. Ua o le tulaga lena Ainuu i le, i le, o lea na ou faalogo atu anapo, le totogi o le tamaitai Palemia lea sa i ai, 100 ma ona tupu, a, 120, oi 100, 140 ma se mea faapena. A lea ua alu atu nei, sole alu atu lava toeitiiti lava 50, toeitiiti lava 100% le sii. Ioe. O le, o le, o le, o le tulaga lava lena foi lele ta te faanoanoa ai foi lele, lea la e tau ina fetuutuunai ia, ia le sii o tagata faigaluega a le Malo, ma le sii lea la ua i ai nei ia i latou lea i luma i le executive, i luga i le executive. Ola se matua le fetaui. O lona uiga, i le, i lau atilotilo i ai, na pau lava le mea lea e i ai, ua e pea o matou lea e, o lea ua sifi i le taimi lenei. Ua matou i le matou i fai le matou sii lea la matou mananao ai. Lea la ua fai. And it will be very interesting ia au, pe fia la le sii a lau, a lau, a le, a, a, a le, a le, fia le sii foi lele a lau Minisita, ia o le Sui Palemia, o le, o le, o le, e, a, ma i latou o le a i ai i totonu o le faigamalo. Malie Aua o la. latou lea la i luga uma ane, pe fia la le mea lea la i ai. Aua lea la ua ou iloa, lea la ua matuai maualuga le, le a foi le sii lea ua i ai ia le, ia le Tamaitai Palemia. Se i, se i sii foi lea pe na o sina 20,000. Se, se mea faapena, a o le mea lea ua i ai, so le paka oso i luga toeitiiti, ua ke, ua kea ma le 100,000. Kea ma le 100, ua 100 ma ona tupu ia le, ia le sii lea ua i ai. Fagogoa, e pau lava lena o le mea foi lele o le, o le faanoanoa i le tulaga lea ua, ua tulai mai lau Afioga e nuu foi lele i siitaga nei ua fai, a. Afai e tagata faigaluega, ia ua lava na o le tai 5% ma mea faapena, ia o tatou, pule lava tatou i le sii lea la i ai a oo lava i le 50%, 100% ma mea faapena, a. And it's, ua, ua, e, lona uiga la o le mea lea, o le mea lea, it's not mo, mo lakou, a. E, it's not mo tagata faigaluega a le Malo, a. E o la e fai a, la e e faatili lava ona faaopoopo, faaopoopo pea lava latou. Ia, ae, ae o le faaupuga lea foi lele o siitaga mo tagata o le Malo, it's not. It's definitely e, e, e le i faia mo tagata o, o le Malo. Na o le aufaigaluega a le, a le a foi, a, a maualuluga a le Malo, ae it's definitely not o tagata faigaluega a le Malo, aunuuu ma Toleafoa. Malo e saunoa ataatanoa a o le i kali mai Toleafoa leaga e umi aga kali a. O le siitaga lea lea ua i ai nei, ua ou manatua ai lava la le koliga niu a le tauaso ma le ma le ma le ma le pipili. Ua fia taumafa niu nei le pipili ae leai ni ana vae. Fai mai loa le tauaso, sau, ua i viga tele i mea e te le mafaia. Sau fafa. Ia ala atu loa lea o le o le o le o le pipili fafa i le tua o le tauaso, ia ona faasinosino loa lea, ia lea pipili o le auala, a. E alu loa tau loa le niu, ia aapa i luga ia ia le ia le pipili togi mai i lalo. Ia faitau lava lea le tauaso, tasi, lua, tolu, ae gogolo loa ma le manava o le pipili i le patua o le tauaso, a. Fai mai loa ma le tala tauaso, a le a lea mea ua fai mai loa lea o le tala a le pipili, e, se o le niu ua pau pa. Toleafoa. O le fai mai, o le fai mai ia e lilo foto manu, a. O le pipili lea o i Hawaii ma la e faalogologo mai. Ioe, ou te iloa, a, o le tulaga lena. O lea e maua mai lipoti fai mai o le tatou tamaitai Palemia la e o i Hawaii. A, ia, te le iloa la po o le a le mafuaaga o le a. A o le uiga o lau faamatalaga, lea na lea ua fesiligia i le tatou fono i le aso ananafi. O lea la ua, ua alu le tatou tamaitai Palemia, ia, ou te le iloa pe aisea. A o lea e fesili le sau, ua sau lona totogi fia, ua 213, a, 213,000, a, i le, i le tausaga. Sii atu i lalo le, le totogi i lalo, ia, moni lava, o lea e fai mai le matou ia Paipisa, ua tatau ona okegia atalanoa ua leva tele na alu. Kuku mai totonu o lea e vevela le finauga lea i ai nei. Fai mai ia Wilbur Smith, she doesn't deserve the pay rise, she, she's done nothing. O le mea la lea nei, a, e ua manatu na o le atunuu, a. O le mea e tatau na silafia e tatou, Ua sii le totogi o le tamaitai Palemia i se tulaga mamao ae, a, le tatou Palemia ia po o le tamaitai Palemia, a lea ua na solia le Tulafono, o lea ua alu ai le 750,000. Lona uiga, e fa lea tausaga e faigaluega fua ai le tamaitai Palemia e totogi le tupe lea. Ioe, e le tatau ona totogiina Fiame. E tatau, o lana totogi, tatau ona totogi ai le, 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 le sala lea. E tatau ona totogi ai le, le tupe lea, lea ua ave e fina le, le Peresetene, ona o lana mea sese ua fai. Lea la ua sese Fiame, faamaonia lana soliga o le Tulafono, faatasi ai ma Satiu, laua mai e toalua, aua lea na talia e Satiu le tusi lea, ma ave loa i i ma faatea loa le... Vaai la oe Atatanoa, le a la le mea e le aumai ai le totogi e le tamaitai Palemia e totogi ai le mea lea aua le totogi ai le tupe a le Malo? Aumai lana totogi, aua lea e leai sana mea o faia. Lea e leai sana mea o faia. Aumai le tupe a le Malo, le tupe a tagata le totogi, aua e, o le a le mea e totogi ai e leai sana mea o faia? Ave e totogi ai le mea lea. Mai le faigofie e tatanoa te sa pe a faapea o ni tagata amiotonu ma sao. Nana le faalogologo mai lau supporter ia, e a? E sao le mea lea e fai atu ai Toleafoa, e sao. E sao, sao, sao lelei. Ioe, Saolele lava lou fofoga Toleafoa. Leai la, ou te le fia lele. Ke le fia lele, ke le fia lele, ke manao ke savali sao i ai. O kou ia, le a la se kou faalogologo mai le fai atu o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Aumai le totogi a Fiame lea le 200 le 13,000 le tausaga, aumai loa e ave e faatumu ai le tupe a le atunuu lea o le a totogi ai le Peresetene. Ona o le a? Ona o ia e le fai atu le atunuu, e le fai atu le Kapeneta, fai toatasi e Fiame. Vaai la oe le faamaualuga o le tamaitai Palemia i le atunuu. Le faamaualuga i le atunuu. A lea ua aliali i? Manatua le saunoaga a Fiame i totonu o le Palemene. Sei ma le aa. A lea ua faaali. Lea ua faaalia Samoa. O le fesili, o ai ua na ia fuaoina le atunuu? Tatou ia le au faalogologo a le fasa, omai e faalogo mai se fai atu. E talafeagai le tala a Toleafoa e fai atu, aumai le totogi e Fiame e totogi ai le tupe a le atunuu lea o le a alu. Ioe, o ia na faia le sese, aumai la le totogiga 210, ave e totogi ai, fai toatasi e ia. Samoa, fai toatasi e Fiame, o le mea e fia faamanino, fai toatasi e Fiame le tusi. Ave i o le faamasinoga ia Satiu, fai e Satiu le faaiuga, tuli le Peresetene o Faamasinoga. Ona o le a? Toalua lea, ua tatau ona faamalolo. O le a le mea la ua tupu mai? Fai le fono lea i ai Fiame. Sii le totogi, ae totogi le $750,000 mai le afu a le atunuu. Le afu a oe lea e faalogologo mai lea e te fia poto. Ae fia poto e te valea e te le iloa faauiga mea. Na o le tagata valea e le iloa alofa. Ae te le iloa alofa i le atunuu. Le safa le atunuu, taugata le soifuaga. Mafua mai mea nei, alu vale tupe le atunuu ona o faaiuga. Ona o faaiuga a Fiame. Lea ta te faatalitali i le faamasinoga o faufauga a Laauli. Le a mea o e o e talosaga e toe, toe tolo le faamasinoga? Ae e mumusu le amiotonu. Ona tou fai mai foi e fai le amiotonu, e mumusu ai, Laauli, e mumusu le amiotonu a le Atua. Faamasinoga mai le amiotonu. O fea le amiotonu lea tou te... Mea lea, vaai atu outou, tou te feagai pea ma le Maota o Samoa i aso uma. Logologo atu le tou pepelo ma le tou pepelo, pelogia le atunuu, o ole le atunuu. O ai e fefe ia outou? Leai lava ma se isi e fefe ia outou. E le fefe le leo o le Atua. Ona tuu atu lava i tou taliga, a ua tou mu, fai le mea sao. O ese ma le Malo, toe fai le palota, toe sue mai se isi faigamalo e fai le atunuu. Mai le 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 faaaloalo le atunuu. Lea lea ua faatulai le Taitai Sili, e faaleo atu le Taitai Sili le tou piopio. Le a le tala? E faaleo atu le tou piopio ma mea o lo o tutupu i le atunuu. Vaai le malosi o Satani lenei, ae tanoa, ia malosi le tatou tatalo. Ia o le tali atu lena. Ou te le fia talanoa i ni tupe leaga o tupe a le atunuu. Tatau ona aumai tupe ia e totogi ai Fiame ma le Faamasino Sili, e totogi ai le 750,000 lea. Ia. Malo, saunoa i lau Afioga i le ataaatanoa o le tiasa, aemaise foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Leai, na ala foi ona faaleo i le tulaga lea, o le faatusatusaina o le le alolofa. Ua leva na oi le atunuu i le taugata o le soifuaga, a o lea ua tali mai le taugata o le soifuaga i le sii maualuga o latou totogi, ae faafefea le mamalu o le atunuu? Fai se auala e pau ai i lalo le taugata o le soifuaga e pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, e se afe ma afe ma afe auala e tuu ai i lalo le taugata o le soifuaga lea ua i ai nei. Faalavelave, leai ni mafaufauga lelei leaga e le alolofa moni ia Samoa, Samoa, vaai lau palota mo le lumanai, pe ke fiafia pea i le ituaiga faigamalo leaga lea, pe ke manao i se faigamalo e manuia ai oe ma lau fanau, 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 fanau. Ia, o le tala lena a taatanoa, ae toe tasi lava lau mataupu. Ae se i faauma atu lava le mea lea, leaga o lea e te taua, o le mataupu lea mai Ainuu, lea e taua mai e Ainuu fina le, o le sii maualuga i luga o le totogi ma mea. Ainuu, o le uiga o lau faamatalaga, a aumai le totogi a Fiame ma le Faamasino Sili, a, e toe faafoi mai i totonu o le atunuu, tasi lena faamama-avega i le atunuu. Faigofie. A, a aumai le $200,000 lea ma se totogi mai le Faamasino Sili, ia ma le fia tausaga e le totogia ai lau vaega ia, O le tasi lena faamama-avega. Tasi lena faamama-avega i le atunuu, aua o lea e talanoa, mea na e taua ai tele le afioga i le Professor Fualo ma Doctor Tuilaepa. E manaia lau saunoaga Toleafoa, ae o lona uiga o le aso 3 o Me faatoa faatino ai na, ia aumai a o le a le mea o le a ola ai Me ma, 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 ma ai foi le igoa o si ona tausoga. E faafefea, e faafefea, e faafefea ona tatou popole po a, po a mea e ola ai latou ia. E leai se mea o i ai, e leai se tatou pisinisi i lena mea. A o le mea e pau ai i lalo le tau o le soifuaga, tasi lena auala. Aumai tupe i totonu, se i fesoasoani ai foi i le mamalu o le atunuu. Ia, a o le mea lea ua taugata ai le soifuaga, fai, fai le Faamasinoga o le Fofoga Fetalai, tupe ai na totogi ai, a, tupe ai na totogi ai. Fai mai leaga o le Fofoga Fetalai o le atunuu, a lea na manino mai lava le tala a le, a le, a le, a le iuga o le Faamasinoga, a, mai ai lou taga 15,000, mai ai lou taga. Mai ai lou taga. Lea e faatalitali tatou se i sau le Tala o le Tupe po o fea na aumai ai le tupe. Aua a aumai le tupe o le tupe a le Malo, e le i fai atu le Malo e te alu e toe fai ni mea na. Leaga sau lava le iuga o le Faamasinoga, mai ai lou taga. O le a la le mea lea e tupu mai i i lenei? O tupe a ai lea e totogi ai? Tupe a le atunuu. O le ala na avatu lau faamatalaga lea, ia malamalama Samoa, tasi lea auala e faamama ai le taugata o le soifuaga. Ia, o lea ua toe lipotia mai foi e Ropena, Ropena Moa faapea, ia o lea foi ua nofoia e le Tamaitai Palemia le Fonousu a le atunuu. Ia, lona uiga pe na taunuu atu i lenei taeao le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia po o le po foi anapo, ia ai o kau fresh up le loomatua, ia galuae ai lea i le fono. Ae ataatanoa mo le tatou taimi, ia toe tasi lau mataupu. O le a ea sou finagalo ataatanoa i lenei miliona e tau soo, tau soo, tau soo lenei miliona, le miliona lea na faatosina ai le palota a le mamalu o le atunuu. O le manatu o le mamalu o le atunuu, o le a tufa atu miliona, aua leaga o le tala lea na fai, e tuu atu i outou lima, pule outou, a. O la la na faamoemoe uma le mamalu o le atunuu, na ona aumai lava o le miliona lea tufa tupe loa tatou. A o lea lava tole, ataatanoa Tesa ma, ma Toleafoa, e aumai pea lenei miliona, aumai pea lenei miliona, aua e tasi lea mea lea ua ita tele ai Laauli i le, i le Afioga i le Taitai Sili, ona o le tau soo mai o le miliona o le a, o lea ua manuia ai le atunuu, ia tu loa i luga le Taitai Sili i le aso ananafi ma fai atu, O a ea miliona ia e tau o lea e oo mai i le taimi nei ua 3 tausaga e le i atoa miliona a le matou itumalo. Ataatanoa, o lou au lagona na o au, pau me tagata ia e manuia i le, i le miliona nei, na o le aufaipisinisi. Na o le aufaipisinisi lea e sau ai le, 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 le ave i ai le miliona lea ma, ma aumai ai le faatau a le mamalu o le atunuu. Ae i ai le mea e tupu tole, ataatanoa ma Toleafoa, E masani lava na fai ia pau, ae alu atu e fai sau oka e fai le pau. O fea la e alu i ai le tupe lea la pau o le miliona lea a ataatanoa le Tesa? Na e te silafia e te alaala i Samoa. A e alu e fai lau oka i fale ia e te talosaga, ia, afai e 300 ia tālā le tau o lau oka, ia pe faapea, ia, togi mai le 250 tālā. O fea o alu i ai le tele o le tupe ataatanoa? Malo. Wa, e, e, wa, o, o, e o tulaga uma lena foi lele e masani ana e mafaufau i ai i, i ituaiga fefaatauaiga faapenei. A, o le, o le, o le tulaga lena, o le, o le, o le, o le tulaga lava ia o tagata e ona oloa, a, o pule lava lakou ia i le lakou discount la e fai. Malie la. Ia, o le mea la e, o le mea la e, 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 e maua, a, avatu loa lea o tagata, o le discount lena, ona avatu loa laia toe pule ai ma, pule ai le faatau oloa, pule ai ma tagata foi ia lea latou te faataua oloa, a, ia ona fefaasoaai lava lea e latou ia, o le a se mea o le a maua mai i lea i lea faatauga, ia o le mea lena o le a ave ma le ma le tagata, aua e faapea, se alu atu e ave i ai sana pe pe faaafa le tau o le o le oloa, ia ona ave loa lea ma le tagata la e, aua o le o le o le tagata e manuia ai, e manuia ai le tagata e ona le oloa, le tagata foi lea lea na te faataua le oloa, aua o mea lava na e tupu lava i mea faapenei i faatauga faapenei. A o le mea le, o le, o le, o le mea aua o faapea mai ia, ia isi tagata e talanoa soo i, i nei, faapea mai ma, faapea mai ia tagata nei, ua e vaai la i ai i le mea lea. Le ave uma lava e tagata nei na, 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 na matuaia ia le poloketi lenei miliona. E le o po se lilo i le atunuu, a, e le o po se lilo i le atunuu, tagata faipisinisi ia na amata ia le poloketi lea tai miliona kālā. Lea la ua faifai le poloketi miliona kālā, na o latou lava ia lea o lo o o a foi o lo o manuia ai i mea nei, e oti tagata tagata fai fai e faatauga ia oloa. Faapena o le mea ma o le mea moi lava le mea lena o lea o lo o tupu. E le o e le o maua ai se mea a tagata foi e a e e lea e le le faatau ia oloa. A aua o le mea manino lava le mea lena lea o lo o tupu nei, la pau lava tagata ia o lo o manuia ai i mea ia, na o latou lava ia e ona oloa. A o se upu ia mo le atunuu lea e faataua, well, e, o, o, o le mea lena, o le mea manino lava le mea lena. Pei ona talatalanoa i nai isi tagata, a, o, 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 o fai mea vale tele lava le aualii ia, le au faipisinisi, le aufaipisinisi, ia, ma, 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 ma le mea lea o lo o tupu, e, e leai se mea a latou o maua i mea nei. Leai se mea, ia, ma tagata foi ia le, e a foi e, e o, kalo, e o le aufaipisinisi ia talanoa i ai, ia ona ave lea o nai oloa, a o le a o latou lava ia o lo o maua le, le a foi le, le faamanuiaga lea, leai, la e alu lava i le aufaipisinisi i totonu o le tatou atunuu a Toleafoa. Mea la na e le manuia ai. E le maua le mea foi, ma, e i ai le vaitaimi foi lea sa faapea o le faasoaina o le, o le manuia o le atunuu. E le o i ai se mea faapena o tulai i le taimi lenei. Pau lava tagata ia o lo o manuia i le taimi lenei, na o tagata faipisinisi. Oti le aufaipisinisi, e le o i ai ma se, ma se latou mea o maua. Ia e le o maua foi se mea a le tagata ia e a foi e, e ona ia, ia pisinisi. Ia ona faaletonu ai lava lea. A la e fiafia le tagata faipisinisi latou i totonu o le, o le, o le, o le tatou atunuu. Fai nei foi la le poloketi nei i miliona kālā, sa i ai le manatu foi lele e fefaasoaai ia le, ia, ia le, le, le manuia o le atunuu. Leai foi se na mea, leai ia ma se na mea o tupu. O lo o, o lo o atili ai lava ona tele tupe a le au faioloa. Ia, ae maloloina tatou uma lava lau Afioga Nuuma, lau Afioga Toleafoa. Malo. O te iloa e talanoa i le mataupu lea o le, o le miliona. Ua tatou mai aua lea la uma ia le pina le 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 afina le le 5 tausaga o le vaega lea. O le tatou miliona, manaia le finagalo lea na faaali e Lautafi i le aso ananafi. Nai i pina le se tupe e faatau ai ua taugata tele le soifuaga. O le miliona lea e aoga mo se taimi umi whina le se i tau alualu pea alu pea se i a. Le taimi nei la, le faaupuga la Lautafi na fai, whina le se suka, ua le sumalie ki, le lava le a, suka, masima, mea faapena. Ua iloa le tala a Laauli na fai mai, fai mai le tala a Laauli i whina le tali mai a Lautafi, e le se galuega lena a le Malo. E le se tiute lena a le Malo o le alu atu e avatu e faasuka ia, a, ia, e avatu le suka e, e le se tiute lena a le Malo. A o le a la le mea na, na, na mavava ai ma faapea mai lana faamatalaga i, i le atunuu, a, tuu atu tupe i outou lima. La la faatali ia le atunuu i tupe mai faatau ai suka, faatau ai masima, faatau ai mea ia lea na saunoa ai Lautafi. Lea la e, e, a lea ua toe sau ia Laauli toe faapea mai, e le o se tiute lena a le Malo. A o le a le tiute o le Malo? O le a le tiute o le Malo i le atunuu? Faamama avega aua o le mea lena o e tausi mea a le atunuu. O a ia faaupuga fai mai e le se tiute lena a le Malo? Oi, e folafola au miliona o le a tuu atu i lima o tagata e o ai tagata e faatau latou suka ma latou masima ma fai ai mea la e fai mai tou te le tau fai mai outou. Na e tou te iloa le mea e fai. A ia faaupuga toe sau toe faapea mai, fai mai ia Lautafi fai mai e le o se tiute lena a le Malo e atu. A o le a le tiute a le Malo? Le a le tiute a le Malo? O le tiute a le Malo o le faapau i lalo o le tau o le soifuaga. E faafefea ona faapau i lalo o le tau o le soifuaga? Tuu tou miliona na, tuutuu mai lalo tau o oloa, la la na alu i luga le tau o oloa maualuga le lafoga. Maualuga le lafoga e ave i faipisinisi, na sii lea e faipisinisi i luga o latou tau. O ai la e tuai? Matuai le fai pisinisi. O la foi e fia ola le fai pisinisi e tanoa. O la foi e fia ola le fai pisinisi e vaalei pisinisi. E le mafai. Ona tuu foi lea le tau o le pisinisi i luga. A lea la lafi ai le Malo. O ai e tatau ona tuu i lalo? O lea la ua fai atu Lautafi, faigofie ia le feau lea na momoli atu e le afioga i le sui usufono ia Lautafi. I suka, ua le sumalie suka a aiga, ua le sumalie ki o aiga, ua le sumalie. O le a le mea la e tau mai fai mai faigofie le faataitaiga, a o le a le tala a Laauli? E le o se tiute lena o le Malo. A o le a le mea na mavava ai Laauli fai mai e tuu atu miliona i tou lima, pule outou. Ia, mea la lea, E sao lava le upu, a faasuka e laula le lauli le le afiga le le sami e sumalie. A. Leaga le tagata na matua poto e pepelo. A. O lea ua talanoa nei i le sumalie. A na faasuka le sami e sumalie. Vaai ana faaupuga, e le se tiute lena o le Malo, o le tiute o le Malo o le tuu i lalo o le tau o le soifuaga pe a e le malamalama. Ae i ai le finagalo o Andrew Jimmy, fai mai Andrew, e 300 lau tupe na maua mai le miliona. Pau na lea la a uma le latou nofoaiga, so le fia ola outou fia ola foi matou. A na faapea la e fai le mea lea mo le taimi nei, e na ona maua lava le tupe, faatau taga alaisa, faatau le mea o le taga suka, faatau pusamoa, ia na auauai lava lea e nai tagata mo, ia o a toto ia paau ia, o isi e leai ni latou moa, e isi e leai ni latou latou foi ia mea tuaolo, e leai ni latou povi. A o nei e tufa atu nei pa ma nei a ma nei. A na o e tufa ni povi tofu le aiga ma le povi poa ma le povi fafine, ia fanau laia lea nonofo faatasi le poa ma le fafine fanau ai maua le povi e tasi, maua le povi lua. Nai lo ia mea ataatanoa se na o mea pepelo a mea pepelo ae ataatanoa ia ona o le tatou taeao ma le tatou taimi ua ta foi. Atu ia le avanoa e mai ai sau faamatalaga i se mea o e finagalo i ai, ia ma tatou taumavae ai foi mo lenei taeao ataatanoa. Ia, malo faafetai lava saunoa Aunuuu i lenei foi vaega o le taeao. Ia, e leai se isi a matou faamatalaga, pau lea na o le faafetai i le avanoa ia ua mafai ona tatou fefaasoaai ai foi le tatou polokalame ia i lenei taeao. Alofa mai le Atua pulepule tetele i le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, ia faapena ona faamanuia mai i fuafuaga uma lava a le tatou atunuu, atoa ai foi ma le faamaeaina foi o le polokalame ia mo i le mo le aso a taeao, ae alofa pea ia le Atua ia puipui malu ia aao foi ia ia le soifua o le tatou atunuu ia se i oo foi i le vaiaso o lo o muamua, ia ae faapena ia ona avatu foi la matou faatofa i lenei foi vaega o le taeao, lau Afioga Aeonuu, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga ia Mike, ia faapena ona alofa pea le Atua i le puipui malu pea lo tatou ola vaivai i ona aao alofa ia i lenei foi aso i le faafoega foi o tulaga uma pei o i ai na fuafuaga a aiga pei ona i ai, ia manuia foi ia tapena uma a le tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia manuia lenei aso, ia faasoifua ia. Faapena foi ataatanoa le Tesa, alofa tele atu i nai ou alo, ia aemaise foi si ou uso, tatou toe feiloai foi, manuia foi fuafuaga o lenei vaiaso, faasoifua ia ataatanoa le Tesa. Faasoifua ia. Ia, le mamalu o le tatou atunuu, Toleafoa pe toe fia saunoa i se mataupu, a lea o le a faaiu le tatou polokalame. O le tele ia o mea, lea fai mai ia Tina Taiana, ua tatau ona ave ia Fiame ma le ma le tatou afega lea le Faamasino Sili, tatau ona ave i Tanugamalala. Ia, ou te faaluaina ma ou faatonuina mafuaaga, ia o le tulaga lena e i ai, ua la solia le Tulafono Maualuga a Samoa. Fai, faia e laua e toalua i nei mea uma i nuu, ia ae matou vasega, faafetai lava, faafetai RTS, Vai Bisa, ia faapena foi ia Fotu e Manu, toatele lava le matou vasega, Tina Taiana, faafetai tele lava mo tusitusiga. Ia, ou te iloa foi, ia faapena foi le susuga ia Povimua, faafetai Povimua, faafetai lava, manaia foi, ia aemaise foi ia Lars Crump, ia faafetai tele lava, faafetai mo le faasoa. Faamanuia le Atua ia te outou, faafetai Numu mo le avanoa. Malo Toleafoa, ia a o le i faaiuina foi le tatou polokalame i lenei taeao, a Ia, o ananafi foi, ia, tagi mai ai foi se isi foi o le matou, o matou faauo lava foi. Ia, ma e aiga foi latalata mai, a fautua mai ia te au, e tuu ia lea, lea polokalame ua mataga ai ma tauvalea ai fua au ia, ae le o au o se tagata e faia ia mea. O le a le mea o kupu? Ia, ai foi Toleafoa ua toe kipikipi foi e nisi akaaka ma ku'u ai ni faamatalaga ma ae ua uma la ona ou talosagaina, ou te iloa e te le mana'o e faitau atu ma tau atu ia te oe, ua uma ona e talosaga mai, ae o au lava ia fautuaga, ia ua tauvalea lava oe ona o lea polokalame ae te le faapena. Ia vaai oe, o le mea sili ma le taua, o na e te silafia ou te le faapena. O a lava tusitusiga, o a lava ata e fai e tagata ia ia te au, a lava na te silasila mai ma silasila mai le mamalu o le atunuu o e o faitau i ia tusitusiga, o lea lava e aulelei lava lau afioga, lau afioga pele, lau afioga mamalu. Atoa ai foi ma lau susuga. E leai lava se mea o afaina, ae mo tagata ia lau te faia faamatalaga ia ma tusitusiga ia, o latou lava na foliga, ma o latou foi na olaga, ma o latou foi na vaavaa. Lea la la ua tau aumai o latou olaga ma latou amio leaga ma latou vaavaa ma foliga auleaga pe ni kaamu pipio ma kaamu pala, e aumai fua e faatusatusa mai ai lau afioga pele. O le mea lea, maua pea o au, ua leai ma sina o kau popole i faamatalaga ia. Pau le mea ou te popole ai, e sili atu ona ou popole, na leai se pepa ou te alu ma au i tua i o e solo ai luma solo tua, tulou le faafofoga mai a Samoa, nai lo tagata ia. O tagata ia, o tagata leaga. E le na o au e fai i ai amio o tagata ia. O ai lava e tautala i le mea moni ma lagolagoina le mea moni ma le faamaoni, fai i ai faiga a le aumea palamimimi, tulou Samoa, ia aemaise foi le, le ola pepelo, ola pipilo. O le mea la lea ou te le popole po o ai uma lava outou ia e tusitusia ua ata matipitipia ua ata matuu ai ni faamatalaga, a ou maua le tagata, ou te nuki luaina outou ua iloa mea na ou te fai atu ai. A ou maua outou, ke vaai i le mea ou te faia, mea tou te le faaali mai tou foliga, pei foi ona faaali atu ou foliga, ae vaai, o toe fai faalapopoa i luga i le lalolagi, e tau atu ai le tou aivalea ma le tou loto leaga ia Ainuu, ia te au lau afioga Iliganoa Savaiinaea, tau atu ai le tou loto leaga. Aisea? Tou te le mafaia au, tou te le mafaia, tou te le mafai ona tou soso mai ia te au. Aisea? Leaga a faaaupegaina au e le Atua, leaga ou te tautala i le mea moni ma le faamaoni. Mea la lea palamimimi ma ola pipilo ola pepelo, aua le faia sooa tou mea ma outou uma lava na tou te le iloa outou, aua le faia sooa, ma e toaga pe fai, e maua lava le tou taui mai le Atua. Ae faamanuia le Atua i luga o le matou api o foliga, mo outou foi a tou lailoa i tou alolofa mai ia te au i tusitusiga ia, ia tatalo mo latou ia vave ona feoki. Ae ou te ola maloloina lava i le alofa o le Atua, ua o le tele o le tatalo e tui ai tagata ia, tele foi na le vave mai o le tali a le Atua i tagata le mafaufau, le migao i le tou faafofoga, aemaise le tou silasila ma le tou faitau faaleaga tagata. Pau lea o le mea inoino tele i ai le Atua, tagata na te faatupu le vevesi i va o uso. Ia ae manuia lenei aso. Faamalie, ai no, le faamalie polokalame ia. Mo foi le agaga fina le i ai i tatou o lo o faapena ona tapuaia foi le tatou polokalame, ia, lava foi le tou onosai. Ioe. E fina le masalo e aoga tele le tou fautuaga e faufau ai foi le tatou polokalame e vai outou. Ia, e fina le o lea ua saunoa atu ia le susuga ia Ainuu, ia, e tatau foi ona tatou malamalama o le polokalame lava ia o le polokalame. O le agaga lava ia o le tatou polokalame, ia tatou malamalama ai. E le o se polokalame foi lea e faaali ai se lagona faamaualuga o se isi, a o le polokalame foi lea, aua e fai foi o le tou popole mai, o le mea lena, e faalogo atu lava oe ia e te le gafatia, aua, aua lava, aua o le tulaga ia o lo o outou fesoasoani i lena ua outou iloa le taaloga lea ua tupu nei i le atunuu i le taimi nei, mo le tumu le tau faaleaga, e nofo ma faamatala e tagata, kipikipi ia foliga o tagata i ata ma faasalalau. La ua outou malamalama i le tulaga lenei. Ae afai nei ae aumai tou fautuaga e taatia ia le tulaga lea, ona ala ia lea, ona lea ua tatou tuu ai loa le avanoa e faapena ona sasao Aka loa lea o Satani. Le tiapolo. E tatau ona moomia le tou tatalo. E le faigofie foi le galuega a Ainuu o lo o faia nei. Na foi tou te molimauina e le o Ainuu lea i lona tulaga. O le taimi lava e saofai ai i luga o le Maota o Samoa viiga e fai le tatou polokalame, ia, lava foi le onosai. I le mea lena e faalogo atu e te le onosai, ia aua le mai maua fua lou taimi, e le avea ma mea o le a tuu ai le galuega e tatau ona fai. Avea nei oe toatasi ma le afe ma le afe ma le afe o le mamalu o le atunuu lea e safa i le mataupu lea. Le ala lea, e le fuaina e se tagata i sona manatu toatasi. Le ala foi lena e mafai ai ona faaauau le polokalame ma faailoa atu mea piopio ia e fai e tagata nei. A o mea ia ua faapea ua fai mai ni tala faapea ua tuu, ia te au ia, o le tele o tagata ua latou tuua le ata o Toleafoa i luga, o le tele foi lena o lou faafetai i le Atua. Aisea? Te le tigaina e tau alu e tau fai ngā mea, lea ua galulue latou e faalauiloa atu. Aua e tasi lava le vaai o le tagata, e alu loa le tagata toe suesue, ia iloa le mea moni. O le ala lena e aua ne i tou popole. O le tele lava o le tipitipi o le o ata o foliga o ainuu ma tuu i luga, o le tele foi lea o le avatu o le tatou tala i fafo. Ioe, aua ne i tatou faapea tatou e le se aoga o nei mea. Malie E le i iloa e nisi tele o mea tatou te taumafai e finau, la na na iloa. Tatou vaai i le mataupu lea ia Samuelu ma le Tala Faataitai. La la na maua le pepelo o Samuelu, o le faalauiloa atu e tatou. Lea la ua faalauiloa, faalauiloa, o le a la le mea la ua maia? La ua mamusu e o i le faamasinoga. Ioe. A na tatou le faia la le auala lena, e le oo le mataupu i le faamasinoga. O ai na oo ai le mataupu i le faamasinoga? O le tatou polokalame, na aumai ai le tatou molimau ia Tauofe, amata ai le tatou mataupu. Ia, mea lena ia tou onosai. E lelei o lea e kipitipi le ata o Ainuu, ae leaga le kipitipi o lau ata. Ioe, mea la lea, a kipitipi le ata o Ainuu, aua tou te popole. Ae a kipitipi foi le ata o Toleafoa, aua tou te popole. Faatoa e popole lava pe a kipitipi lou ata. Pei o le fesoasoani atu lena Ainuu i le mataupu. Malo faafetai Toleafoa, ae mafai na tuu. E mafai na tuu le polokalame lea pe afai e faalelei ma le Afioga i le Taitai Sili. Fai le mea moni, fai le mea moni e ola manuia ai, soifua manuia ai le mamalu o le atunuu, folo le faavae, o le Tulafono, ona mafai loa lea ona taofia le polokalame a le Maota Samoa Viiga o le Atua, ae toe liliu le Maota Samoa Viiga o le Atua i ana pesepesega masani pei ona sau ai. Ia o le fautuaga lena, a fia manao e tuu, fai le mea moni. Ua faalelei ma le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP faatoa mafai lea ona tuu polokalame lea. Matou api o foliga, faafetai tele lava ia te outou tusitusi mai, tai foi mo outou finagalo maua ai foi lagona i nei manuia lenei aso i ona fuafuaga, aemaise foi e o lo o feagai ma galuega i totonu o falefaigaluega, maua le malosi aua le faataunuuina o tiute ma faiva, faapea foi i latou sifi aoauli ma sifi po lenei aso, ia aemaise o e o lo o faigaluega i luga o le alatele, le au ave pasi, o le au ave upa, o le au ave taxi, o le au ave loli, ia maua le onosai ma ia mataala, aua le tautulemomoe ina ia ia ma puipui outou mai faalavelave ono tupu faafuasei, aemaise foi le femolitai o alo ma fanau i aoaoga, aemaise o galuega puipui ma laveaiina. Tapuaiga a matua i maota ma laoa, ia aemaise foi ia le mamalu o le atunuu, auauna a le Atua ma faletua, ia mafuta ma le Agaga Paia o le Alii e manuia ai lou aso. Faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.